مساء الخير. ايه الاخبار؟ اهلا بيكم في لكتشر رقم 2. بس قبل ما ابتدي احب اقول انا اتبسطت ان انا شفتكم او اتقابلتكم لاول مرة الاسبوع اللي فات. اللكتشر التانية بتاعت الكورس بتاعتنا التايتل بتاعها هو gradient descent، وغرضي او المين learning outcome انه بنهايتها hopefully يبقى عندكم very clear mental model، تخيل واضح للoptimization algorithm اللي behind اغلب ان لم يكن كل deep learning methods. اللكشر بتاعتنا النهاردة بتدور حوالين مسألة واحدة هنحاول نحلها both mathematically ونكتب بايثون كود عشان نوصل ل numerical solution ليها. فخليني ابتدي بين ايه ال problem statement. problem statement بتاعتنا find a point in the R2. R2 R هنا stands for real coordinate space. طيب لو انا عندي R2 يبقى انا بتكلم على 2 dimensional space، والreal coordinate space اهم حاجة تفتكرها ان هو sequence of two numbers، والكي وورد هنا هي sequence. ليه؟ لان الاوردر matters. فاول point لو بتكلم على 2D space اول real number هنعتبره دايما ال x coordinate، وتاني real number هنعتبره ال y coordinate بتاعت النقطة. وانا هدخل في التفاصيل دي رغم ان انا قلت ان الكورس ما هواش الغرض بتاعه الماثيماتيكال ريجر، ما هواش الماثيماتيكال فاونديشنز behind deep learning، الا اني انا بحاول اشوف الحاجات اللي تساعدك انك تبتدي تقرا scientific papers. اوكي، خليني ارجع للبروبلم ستيتمنت. فاحنا عايزين في 2D space نجد point. اوكي، البوينت دي عندها least average Euclidean distance to a set of arbitrary points. يعني في ال 2D space بتاعتنا هنكتب كود عشان visualize the problem. في مجموعة points arbitrary، مجموعة points متنطورة، وعايزين نجد في ال x وال y بتاع النقطة اللي لو حسبنا الديستنس من النقطة دي اللي هو السوليوشن بتاعنا لكل النقط التانية اللي في السبيس هيكون الافريج اقل average distance. اوكي، فهي النقطة that is closest in average to all other points in 2D space. اوكي، خلينا نكتب الكود اللي يخلينا نفيجوالايز البروبلم دي. بس قبل ما نكتب الكود خلينا نعمله more interesting session. احنا هنلمت نفسنا النهارده ان احنا مش هنستخدم اي scientific بايثون، يعني مش هنستخدم حاجه زي نمباي واخواتها وتوابعها، ولا نمباي ولا بانداز ولا باي تورش ولا جاكس ولا الكلام ده خالص. ليه؟ لان انا عايز اوري لك انه بالستاندرد لايبرري بتاعت اي لانجويج، let's say here بايثون او C++ او whatever، انك انت بتكتب كود بيحل او بيimplement numerical methods بطريقة مختلفة لما بتكتب كود بيتارجت النيوميريكال كومبيوتنج، حاجة زي ماتلاب، نمباي or R. فخلينا ناخد المور if I can say plain vanilla version of scientific computing. okay النهارده
بس هنستخدم ماتبلوتلib لان احنا هنعمل شويه فيجواليزيشن. اجين الهدف النهارده انك انت توصل لمنتال موديل، فعايزك هنضطر نعمل جرافس كتيره، وهنستخدم الستاندرد لايبرري unless ان في حاجه فعلا محتاجينها من numpy or alike. اوكي، فاحنا عندنا هنا set of arbitrary points. خلينا نبتدي نجنريت ال set of arbitrary points. بما ان هما arbitrary ف probably we're gonna be using random numbers. okay, from random import random. okay, وهتلاقيني دايما وانا بستخدم الراندوم نمبر دايما بعمل راندوم جنريتور وبعمل له وبست له سيد. هنا هفترض سيد 5 و راندوم جن، وهنا هي بياخد parameter which is x optional argument x control seeding. So let's say we're gonna be setting seed equal to seed. okay, ايه اللي انا بعمله ده؟ احنا ممكن نستخدم random dot random ونطلع random numbers. فليه كل السكة دي؟ الهدف منها ان كل ما الراندوم نمبر جنريتور ده يشتغل انا عايزه يطلع the same sequence. ليه؟ عشان انا كراجل انجينير في اغلب الاحيان وليست كلها بيبقى هاممني الريبروديوسيبيلتي. النهارده عملت موديل على اللابتوب بتاعي فعايز the same performance to be achieved وانا بسلمه للتيم ليد بتاعي بكره الصبح. اوكي، فلو جينا عند راندوم جين ده خلينا اوريكم النقطه دي for in range of 10 وقلت random gen dot let's say random او uniform عشان نبقى واضحين. هو عايز A و B. A let's say 0 and P دولك الليميتس. A هو اللور ليميت لليونيفورم نمبر اللي هجنريته والابر ليميت، والبي خليها 1. وخلينا نبرنت الكلام ده. انا كل اللي بحاول اعمله ايه اللي اشرحه لك من دلوقتي، ايه اهمية ان انا اعمل seeding او consistent randomness في الكود بتاعي. I don't know what's going on today but print. فهنا هجنريت 10 ارقام. ال10 ارقام دول sampled from uniform distribution where the lower limit is 0 and the upper limit is 10. okay, فطلعت الارقام دي. كل ما ريستارت يكمل وران هتكتشف ان هي نفس الارقام. اوكي، لكن لو جينا وخلينا السيدنج بتاعنا ده بنان هنكتشف ان كل مرة الارقام عمالة تتغير. اوكي، طيب ايه اللي عملناه so far؟ ولا حاجة. وريتكم حاجة مهمة في الماشين ليرنينج انجينيرينج، انه ساعات كتيرة قوي لأسباب براجماتيك ان انا محتاج ان الكود بتاعي يبقى reproducible. فازاي يبقى reproducible وفي نفس الوقت انا محتاج randomness even في ان انا بعمل حاجة في training. هنتكلم عن حاجة مثلا زي drop out، هنتكلم عن حاجة اسمها stochastic gradient descent لما بنختار random batch من السامبلز. فالراندومنس جزء مهم واساسي من training الالجوريزمز بتاعتنا، ورغم كده الريبروديوسيبيليتي قد تكون في احيانا كثيرا وليست كلها مهم. okay, let's say I'm doing, to give you one example to conclude this point, I'm doing a random training procedure across 2 different machines. بدرب الموديل بتاعي على 2 machines مختلفين. لازم الاتنين يبقى عندهم نفس الراندومنس، او قد يكون favorable ان يحصل الراندومنس in the same predictable way across the 2 machines. okay,
طيب فاحنا خلينا نرجع الكود ده. فاحنا عملنا الراندوم جنريتور بتاعنا، خلينا نحطه back to the seed and خلينا define function. الفانكشن دي اسمها generate random points. اوكي. احد الانبوت parameters للفانكشن دي هي السايز بتاعت how many points it should generate. So let's say we set this to default value of 100 or 1000. I feel generous today. Okay. طيب ف generate points دي هترجع لي points او tuples عشان تبقى موجودة في ال R2 space. هترجع لي x's 1000x و 1000y. فخلينا نرجع two lists. list بتريبريزنت ال x coordinate و list بتريبريزنت ال y coordinate. وانا هعمل implementation للفانكشن دي in two flavors عشان اركز معاكم على فكرة ال list comprehension. It's a synthetic sugar. I personally مش بحبه، ولكن زي ما اتفقنا احنا عايزين نتعلم نبقى fluent في البايثون، بحيث ان احنا لما نقرا source code from other collaborators، حد بتعاون معاه او open source، اقدر افهم. okay. فالطريقة البسيطة which I would have loved ان انا define list x and list y as two empty lists. I'm doing a loop, let's say in range of n, وهنا حط underscore because I really don't care about ال value اللي بإتريت عليها. I just want the loop to go on، بس مش مهتم ان انا احتفظ بان انا ابقى عارف في لوب 0 او في لوب 1. اوكي. فهعمل ان هذا الرينج، فهقول list x dot append random gen dot uniform. Let's set the a just hard coded for now, a lower limit for the number I'm sampling from the uniform distribution to have a lower limit of value 0, and then let's say p equal 1, and the same thing should happen to list y. And then I should be able to return a list x or a list y. ايه اللي بيحصل under the hood، او ايه اللي eventually هيحصل، ان انا هرجع tuple of two lists. One of them will be a list x and the other one will represent list y, which represents the y coordinates. فخليني خلينا الاول نتأكد ان الكود ده هيشتغل. فمتوقعين data x data y and then let's generate points. and generate points مش هنغير ال default value بتاعت ال data size بتاعي اللي هي n equal 1000. خليني print data x of 0 to 100. You actually don't need that, and actually that's too much. Maybe we can also print data y from 10, so we get a bunch of these numbers, right? 0.622, 0.741, and so on. خليني أعمل implementation is the same function, but I want to do it in a list comprehension again because we're gonna use it a lot, because it's there in probably every single open source code you need to go through. And yes, you need to read open source code to really understand the papers or algorithms اللي بنتكلم عليها. خليني هعمل copy paste للكلام ده. Call it list comp. We're gonna throw it away, but خليني list comprehension.
فهنا ببساطة خالص I'm gonna start by returning two lists. So yep, so you start by saying okay, I'm gonna restart two lists. And the first list, which again اللي بتمثل ال X component for my arbitrary set of arbitrary points, فهبتدي أقول my random gen, which I redefined here to make sure that we're getting the same seed value. And I'm gonna use uniform, and again I'm gonna be setting A equals 0, B equal 1. Again, I'm trying to make everything the same so we can actually compare the numbers, okay? And then instead of making the for loop the way we did it, we're gonna be making it in the form for in range of n. Okay, so عملت for loop as a part of the list. So I'm defining the list. So basically list comprehension, what it gives me sort of a free way to append values to a list. Actually it can be a tuple, it can be a dictionary, it can be a lot of different things, but to a container or a data structure. And yeah, and then it's the same thing that we need to do for the y-axis, for the y coordinate. فهنا أنا برجع two lists, a tuple of two lists, a tuple of two lists, one representing data x and the other representing data y. Okay, let me don't do a silly mistake and call this the generate and call the right function. So I'm calling here generate points list comp, and let's hope, fingers crossed, إن هما يرجعوا نفس ال values. And nope, because I made a mistake. ايه المستيك؟ هو الراندوم generator السيدد بيبقى consistent في exactly ايه؟ هو consistent في ان كل مرة تناديه الميلادية الأولى دايما هتبقى the same if we're starting from a certain seed. Let's say 5 in our case, which is completely arbitrary. It could have been 7, 9, whatever. فالرقم لما اعمل له seeding، الرقم الأول لما تقول له اديني random number هيفضل دايما هو in my case 0.622. تاني رقم هيفضل 0.7417، بس ال 0.7417 دي احنا حطيناها مرة في list y، هنا احنا بنملى الرقم الأول في list x، الرقم التاني في list y. هنا احنا بنملى list x كلها وبعدين بنملى list y بعدها. هنا لأ، الرقم الأول يروح للست x، الرقم التاني يروح للست y. لما بعمل reproducibility في الراندوم جنريتور بتاعي هو بيضمن لي ان السيكونس الراندوم نمبرز جنريتد لما اعمل كولينج عليه يفضل ثابت. فعشان نصلح المشكلة دي ببساطة خالص هنضطر artificially نعمل another loop here. again كل اللي انا بحاول اعمله ان يحصل الكولينج للراندوم جنريتور for all values of x first and then for values of y. فليه؟ عشان يطابق الامبلمنتيشن اللي حاصله هنا. sounds good شباب؟ I could have it change the implementation بتاعت list comprehension بس ملهاش لازمة. خليني بقى المرة دي ايه حفظا لوجه ماء الوجه يطلع صح. and yes 0.622 0.7417 0.795 okay alright okay مش بداية كويسة it's alright. طيب فاحنا خلينا بدل ما نعمل شوية printing ومش شايفين اي حاجة في حياتنا كده، تعالى نحاول نعمل plotting. بالنسبة للبلوتينج هتلاقي برضو الكود بتاعي
مختلف سنة عن أغلب الكود اللي ممكن تشوفه في الليكتشرز أو التيوتوريالز أونلاين. إيه الاختلاف؟ إن أنا بستخدم ال proper object oriented API بتاعت matplotlib. طب هو إيه الالترناتيف التاني؟ الالترناتيف التاني جاي historically. في الغالب في ال computing scientific computing أو numerical methods environment لغاية بدايات 2010-2011 كان الماتلاب. و interesting enough أنا أكتر كود كتبته في حياتي و by far في numerical methods كان mostly ماتلاب. وبعدين كلنا ابتدينا نهاجر ناحية الهجرة العظمى ناحية البايثون مع وجود tools like numpy pytorch. والسؤال الأهم واحنا هنعمل plotting ازاي. فكان الحل ان هما الجماعة بتاع matplotlib ابتدوا يصمموا اللايبرري بتاعتهم بنفس ال API او ال interface application interface الناس كانت متعودة عليه في MATLAB. And it's very confusing. لأنه هتكتشف انك انت مثلا GCA get current access وانا بسأل مين. فكنا بنتكلم على handles and so on. فأنا بفضل ال proper object oriented interface بتاع matplotlib. هتلاقي كود مختلف بس ودي موضوع personal favor. فدي نعمل from matlab plot type I always import figure which is a proper class. So I'm creating an instance of it. I'm calling it fig. So I'm saying hey create me a figure. And one of the parameters that I like to set is figure size, and that figure size is looking for a sequence or an iterable. So let's make a tuple of 10 by 10, just setting the size of my figure. And then I go ahead and say to my figure dot add subplot, and add sub ببساطة خالص بيعمل لك زي جدول من السبلوتس. فبيسألك هو الجدول ده كام row. احنا interested هنا بس في just one. So number of rows is equal to 1, number of columns is equal to 1. and then طب السبلوت اللي احنا هنزوده الاكسس اللي احنا هنضيفه دلوقتي هيتحط في انهي column وفي انهي row او في انهي cell index. وهو ماشي row by row. فاول column اول row 1, أول row تاني column index 2. So let's say the index here to 1 and then we're returning it ال variable بتاعنا into access. Okay. Let's go ahead and say scatter. We're plotting a set of arbitrary points, so we want to see them scattered around in منطورين عشان نتخيل البروبلم بتاعتنا. ف ax.scatter and then ال x بتاعتها is equal data x, ال y بتاعتها is equal data y. Maybe we can set the marker to be just a simple dot, and that will return to me a line or what have you. I don't remember the exact object. But then I'm gonna go ahead to the figure and say, hey, show me the results. Let me clear the kernel, start the kernel, and run it. Okay, so we get a bunch of points scattered. I think it's sort of necessary إن احنا نوسع ال y limit وال x limit. نقدر نروح هنا ونقول له ax dot set x limit, and then it's asking us for basically two numbers, the left or right x limits. So let's say the left is equal to, we're gonna go from let's say -1. فهنسيب 1 لأن احنا الأرقام بتاعتنا لو تفتكروا generated من 0. فهنسيب just -1. And we're gonna go ahead and set right to 2. So basically
that's our x label, and then we're gonna do the same thing to y limit. I think they're gonna call it upper or top, and then the other one is just gonna be عفوا bottom. فاحنا أصبح عندنا مجموعة نقط، ده الاكس اكسس بتاعتها والواي اكسس بتاعتها. طيب خليني قبل ما نموف فورورد ألخص اللي حصل so far. احنا ببساطة خالص عملنا generation ل a set of arbitrary points in R2 space. ال x coordinate بتاع كل point اخترناها ان هي تكون uniform او sampled from a uniform distribution with a lower limit of 0 and an upper limit of 1. و similarly عملنا الكلام ده لل y coordinate of each point. الحاجتين اللي قعدنا او ضيعنا وقت فيهم شوية intentionally هما فكرة ال reproducible randomness، ان انا بعمل seeding للراندوم جنريتور بتاعي وقعدنا فيها وقت لطيف، وفكرة ال list comprehension as a sort of syntactic أو synthetic sugar بيستخدم كثيرا في بايثون عشان نقدر نقرا source codes لبيبرز وخلافه. اوكي طيب خلينا نبص على ال mathematical formulation of the problem عشان نبتدي نتكلم الكلام اللي بجد. طيب هنفترض ان ال solution بتاعي احنا قلنا هي point على ال in R2 space, so basically it's gonna be a tuple of xp and yp. The suffix p here is random, but what I'm trying to see أو randomly أو arbitrarily chosen عفوا، بس غرضي ان انا اميزها عن ال x's وال y's بتاعت الداتا سيت بتاعتي. Speaking of the devil، الداتا سيت بتاعتي احنا عملنا داتا سيت of n في حالتنا هنا كانت 1000 وهي set وليست sequence of xi's and yi's. okay. واحنا عايزين ناخد البوينت اللي minimize a loss function which we defined as an average of Euclidean distance to every other point in the data set. طيب ال Euclidean distance اللي زي اللي هي اللطيفة اللي بقى عارفينها من سنة تانية إعدادي هي ال square root of sum of differences of square differences or square root of sum of differences squared to be more precise. وبما ان احنا more after the average, so that's why you will find this summation and normalization by n, which is again the size of my data set. Mathematically, again, I'm very interested in you getting the mathematics as a language, so you can read papers and attend more conference talks and what have you in machine learning. هنا يبقى احنا عايزين ال xp وال yp that is equal to argmin. هي ال arguments بتاعت ال function دي اللي عندها ال function دي بتبقى minimal. خليني اقولها تاني، الحل هو ال arguments بتاعت ال loss function اللي عندها هي minimal. again خليني افكرك ان ال n دي given عارفينها احنا حاطينها، وال x y's and y i's قعدنا حوالي نص ساعة مع بعضينا بنعمل لها generation. طب فايه ال arguments اللي لسه مش عارفينها؟ هي ببساطة خالص ال xp وال yp. فال arguments او ال input parameters بلغة البايثون اللي للفانكشن اللي عندها الفانكشن دي minimal هو حل المشكلة بتاعة الاوبتمايزيشن اللي احنا افترض هنا. اوكي يا شباب؟ طيب فخليني ابتدي ابرمج and that will come handy for so many reasons. خليني ابتدي ابرمج ايه اللوس فانكشن دي
as a Python code. So def loss, I'm just gonna give it a function, and as we said it has xp and yp. دي الارجمنتس بتاعت الفانكشن. and yeah, pretty much what I'm gonna be implementing هي الفانكشن دي. فانا عندي square root، فخليني اعمل from standard library from mass import square root, and I'm trying to do I'm gonna do again list comprehension just because I really want to hammer it here. So basically I want to return 1 over n. So n is basically 1. So let's do it this way. n هي length of data x. هنا أنا بعتمد إن data x is globally defined. That's not a proper production code. ما تعملش كده في production تفترض إن في global variables that can be أو globally scoped variables that you can access in the function. You better pass it as an input to your function here. But for now, I'm trying to make sure that you get it right. Like it's simple enough for us to get through the solution before the end of the lecture. فاحنا هناخد ال length of the lecture 1 and we just will divide it. Okay. ال data x أو ال data y هما الاتنين list طولهم عدد أو ال length بتاعهم هو بيساوي ال length بتاع ال data set بتاعتي. وبعدين أنا عندي عملية summation. Okay. So I'm summing over what? I'm summing over a square root. So okay, I'm gonna be putting a square root, and every time it's a summation of two values. Okay, it's a sum of two squares. So alright, I can do that, and I can do that. Right, and xi, which we don't have, we're gonna use less comprehension to give that to us, and we're gonna use yi, and here I'm gonna be subtracting xp, which is the argument to the function. Again, that's a whole optimization problem. What is the xp and yp, which is the argument of this function that at which the loss is minimal. Okay, and here is minus yb. فخليني اراجع. احنا عايزين sum. السم ده مش هيبقى على square root، السم ده هيبقى على list of square root for zip data x data y. ودولك اللي هيرجعولي y I in z data x data y. some of you that will be والراجل ده ليه ماشي بطيء هنا، و some of you الراجل ده عايزين نحذف عليه طماطم لأن it's too complicated of code. But again I'm kind of بدوس على فكرة ال list comprehension. You will find a lot of admittedly annoying code like that in the repos which you need to read. alright، ايه اللي بيحصل؟ zip دي بتعمل ايه؟ انت عندك two lists، دي لستة من length n ودي لستة من length n، بس انا عايز x و y الاولى x2 y2 x3 y3 مع بعضهم. فدي الفانكشن اللي بتعمل، هي بترجع generator بيعمل لي zipping للتو list along the longest dimension. اوكي، وانا بعمل الفور لوب دي او الكومبريهنشن بتاع دي هيرجع لي كل مره التابل. التابل ده هعمل له هفكه ل xi و yi. انا شويه براجع معاكم ان انا مغلطتش، شويه بشرح الكود. فهنا x هاخد سكوير روت ل xi minus xp
squared yi minus yb squared. ال xi وال yi جايين من ال list iteration دي، وال x underscore b وال y underscore b coming from inputs للfunction. cool. data x و data y for simplicity we're assuming they're defined in a global scope and that is my loss function. فدلوقتي احنا ببساطة خالص وصلنا مع بعضينا للloss function. حاجة نقدر نتعلمها بسهولة هنا ان اللوس فانكشن بتاعتنا دي بترجع scalar, right? sum it's on over list but at the end of the day it's an aggregator، هيرجع رقم واحد. وبما ان اغلبكم المرة اللي فاتت او I would say a lot of you كانوا بيسألوا على فكرة اللوس فانكشن، فخليني اخد step further واعمل visualize للloss function بتاعتي. وعشان اعمل visualization للloss function بتاعتي يبقى ببساطة خالص انا لازم let's say ده ال input domain بتاعنا، x رايحة من negative 1 to 2 وال y رايحة من negative 1 to 2. okay. فهبتدي اعمل لها sampling in a form of a mesh. so همشي 0.1 0.1 0.01 or whatever the step size وابتدي evaluate loss. فده الناتج بتاعت العملية دي هيبقى 3D plot x و y دولك الانبوت والz هي الفانكشن اللي هنعمل لها evaluation. اوكي خلينا نكتب الكود ده و have fun writing it. فخليني اقول x mesh and it's gonna be another list which is basically gonna be we're gonna be starting from -1 because that's where my x starts, and then every time I'm gonna be going I multiplied plus I multiplied by a certain step. Let's say this step is 0.01 for I in range of basically احنا عندنا كل 1 هو محتاج 100 steps عشان السميشن ده يحصل، right? because 100 multiplied by 0 1 100 step، واحنا عايزينه يمشي الدومين بتاعنا من -1 all the way up to 2 so we need it to be in range of 300. okay just for the sake of we're probably gonna need it in order to modify our code our plot. فخلينا أعرف شوية حاجات as global constant variables أو عفوا constant variables، وهتلاقيني دايما الحاجات ال constant أو ال configuration sort of things I will be using an uppercase to it. so خلينا أعمل ال step هنا 0.01 وال mesh size هي 300. okay فهنا هضرب في step وهنا هضرب في ال mesh size بتاعتي 300. so that is x mesh and that is y mesh and it's exactly the same لأن المشكلة بتاعتي literally symmetry. نفس الجنريشن اللي حصل هنا بسامبل from a uniform distribution from 0 to 1 وهنا بسامبل from a uniform distribution from 0 to 1 so this symmetry is properly maintained. اوكي فدي عندي الاكس mesh والواي mesh. فخلينا نبتدي نحسب اللوس على كل بوينت اكس mesh واي mesh. يعني هنبتدي نتمشى في الجراف بتاعنا ده والكل بوينت في الاكس اكسس اللي احنا اخدناها -1 وبعدين -1 زائد 0.01 زائد -1 زائد 0.001 multiplied by 2 فعمالين نتمشى حبة حبة هنا. فالكل بوينت من البوينتس دي عايزين نحسب اللوس وبعدين نعمل رو باي رو. تعالى نسميها loss mesh وهنبتدي برضو نعمل list comprehension عشان خلاص تثبت في دماغكم. فهنقول for x current in x mesh ابقى سعيد لو قدرت تعمل لي loss
ل x current. بس فين ال y current؟ هنقول ان هي another loop، واحنا بننزل هنا في ال y for y current in y mesh. فهنا هنحسب ال y current. هنا نقفل الفانكشن بتاعتنا. فهي list هيتعمل في الانر. تعالوا نفكر في الانر list. هنا هو ماشي على value في الاكس مش وعمال يزودها للانر list. اوكي، فهو عمال يعمل appending زي ما اتفرجنا في اول lecture ل loss جاية من ال value بتاعت x current دي و y current. في الاوتر لوب هنا دي نقدر نحط row by row. هنا append list for each row. فكل مرة بنزود على الليست الخارجية دي ليست داخلية بنعمل appending، وكل ليست من الليست دي بتريبريزنت row. فلو عملنا الاوبريشن دي نكتشف انها expensive operation. ليه expensive operation؟ لانك انت بتعمل 300 multiplied by 300 دولك النقط اللي عملنا بيهم sampling للمش بتاعتنا. وكل مرة، وركز في النقطة دي عشان تحسب اللوس، حضرتك محتاج انك انت تعمل operation بتعمل فيها some iteration او بترافيرس كل النقط اللي في الداتا سيت بتاعتك اللي هي حجم الداتا سيت بتاعتك 1000. فحتى في المثال البسيط اللطيف بتاعنا it took my computer 17.5 seconds to do. وده هيبقى justification في المحاضرة الجاية ليه احنا محتاجين نعمل حاجة زي ال stochastic gradient. cool. طيب فخلينا نعمل plotting، بس خلينا نعمل plotting ده في سيل تانية عشان منقعدش نعيد 17 نص ثانية طولك. فهنعمل fig كالعادة figure وبعد ما نعمل figure هنبتدي نعمل الاكسس بتاعنا وهو هيبقى fig dot add subplot، وهنعمله على 1 1 1 and then اتكلمنا ايه 1 1 1 دي. بس هنعمل حاجة نتأكد عشان نعملها البروجكشن بتاعنا لو سمحت يبقى 3D لأن احنا عايزين نعمل بلوت 3D زي ما اتكلمنا. وبعدين هنبتدي نرسم نختار الفانكشن بتاعة الكونتور اللي هي فيها الاكس هي الاكس مش والواي هي الواي مش والزي بتاعتنا هي اللوس مش. cool. وبعدين هنقول له figure.show looks nice actually but in order to have like a really good looking one خليني اعمل loss 500. okay. okay. oh he's not happy about fig so it's just underscore. okay. what are we looking at? we're looking at our loss function. فاحنا مش بس المحاضرة دي قدرنا نعمل لها computation هنا، لا احنا عملنا عليها plotting. خليني افكرك تاني واحنا عايزين نعمل ايه. اللي عايزين نعمله ان احنا ناخد الارجمنت بتاعت الفانكشن دي انهي value في xp وانهي value في yp على الاكس اكسس وعلى الواي اكسس اللي القيمة بتاعتها تكون minimum. maybe لو غيرت بس هنا ال view was it view init yep elevation، لو خليت ال elevation فوق خالص مجرد ان انا ببص على المسألة من فوق نكتشف ان ال value دي هي فعلا هي 0.5. حل المسألة بعد ما عملنا كل ال visualization ده
وعملنا very expensive computation almost exhaustive. It must be somewhere close to 0.5 0.5 which is not surprising. لو فكرت في النقط اللي عملنا لها random generation دولك موجودين على سكوير، بيعملوا sampling لسكوير. ايه النقطة الأقرب لكل النقط الموجودة في السكوير؟ في أغلب الظن هتكون الانترسكشن بتاعة الدياجونالز بتاعته. واصلة ولا تايهين؟ خلينا نتكلم في الانتراكتيف كومبوننت. بس اللي انا عايز اقوله كان في اسئله كتير عن loss function. احنا دلوقتي شايفين بعينينا a loss function for a 2D problem. okay. في neural network instead of looking for x and y you're looking for parameters which is the W's that I talked about في الليكشر اللي فاتت. بس في somewhere in a higher dimension space بتاعت البارامتر سبيس بتاعي في a loss function defined، والمسألة تفضل دايما ازاي what is the argmin of this loss function. هي دي learning problem more or less. طيب انا عارف ان انا بطول عليكم في الليكشر دي. I know the agreement was 40 to 50 minutes. بس انا مش عايز اكتفي النهاردة ان احنا نكون حصلنا على الحل او وصلنا لحل المسألة بس فيجوالي. هعوضها لكم، هيبقى الليكتشرز اللي جاية اقصر، بس خلينا نحاول نوصل لحل also مش معتمد على الفيجواليزيشن. فالنهارده هحل ب very simple definition of derivative، والمرة اللي جاية هحلها ب two other ways. okay. طيب عشان الحل بتاع النهارده معتمد على حاجة انت ذاكرتها probably في الهاي سكول. هو ايه تعريف الديريفاتيف؟ التعريف بتاع البارشال ديريفاتيف خليني مش عارف ليه هفكرك بيه. you should know it. I know you do، بس خلينا اقوله عشان نكتب له كود مع بعضينا. فالتعريف بتاع الديريفاتيف بتاعي let's say I am interested actually not let's say we are actually interested في partial loss by partial x. ليه عايز احنا interested في القيمة دي؟ لان انا لو عرفت لأي نقطة ما هو ال partial loss by partial x هقدر امشي في الاتجاه المعاكس ليه، ولما امشي في الاتجاه المعاكس ليه يبقى انا كده ماشي في عكس اتجاه زيادته، يبقى اللوس يبقى انا ماشي نحو minimization of my minimization of my loss function. وهنشوف الكلام ده بالكود بعد hopefully within 5 or next 10 minutes. فاحنا interested جدا في partial loss by partial x او interest as well we're interested in partial loss by partial y في المسألة بتاعتنا. في neural network we're interested in partial loss by partial w1 w2 w3 whatever parameters we have in our model. فالتعريف بيقول لك ايه؟ for infinitesimally small h all what you need to do. okay. ما تشيرش الكلام ده للماثيماتيشنز، هيزعلوا مني ومنكم، بس in a pragmatic sense all what you need to do is to replace to do this computation. ايه ال value ل x plus h بعد ما حركت ال x حتة صغيرة ناقص ال value للفانكشن او ال outcome بتاع الفانكشن لل value بتاعت ال x و some normalization by h. هو ده ال derivative. Again I'm not gonna beat your high school teacher. أنا هنا بس بفكرك إن as simple as this definition can help actually us to get to the gradient descent. طيب خلينا نحل المسألة دي. فإحنا هنبتدي زي ما اتفقنا المرة اللي فاتت إن إحنا هنبتدي ب xb اللي هو الحل بتاعنا yb initialized to some random value. So 5 and 5. So we're gonna send them way far away here, and we're expecting the loss to be really high at this point, right? لأن loss واضح إن هو عامل زي quadratic basically. Okay. وبعدين we're gonna do a bunch of iterations. So sure for
something in range of ايه رأيك نسميها epochs، وهنتكلم ليه epochs بعد كده، بس وهنسيت الايبوكس دي يعني انا هعمل الاوبريشن iterative operation اللي انا هعملها دي 1000 مرة. كول لغاية دلوقتي محدش زعل مني. قلت ان الحل، ابتديت بافتراض ان الحل هو 5 و5 okay somewhere في probably very far from the answer, the right xp and yp, but that's my initial value. وفي كل iteration I wanna measure d loss، عفوا evaluate d loss by dx some value with the value بتاعت d loss by dy to some value, and all what I need is to go ahead and update الاستيميت بتاعي بتاع xp بحيث ان هو يبقى minus equal some constants, let's call it delta, I'll just assign it 0.01 and minus delta multiplied by d loss by dx, and he's complaining about something, yeah, it's float, so yep, and then I'm gonna say the same thing for yb by dy. okay ببساطة خالص كل لو somehow زي ما هنحسب ال d loss by dx وال d loss by dy، كل المطلوب مني اني امشي in a small step in the direction opposite to the gradient. ليه؟ لان الجريدينت ده بيقول لي ايه، هي d loss بتتغير بتزيد ازاي مع تغير dx، فانا عايز اقللها لان هي minimization problem، فبروح ماشي الاتجاه العكسي، فده يفسر لك النيجاتيف. اوكي دلتا ونمبر اوف epochs هنقعد نلعب بيهم المره اللي جايه كتير، بس I think it's obvious ليك همشي في اتجاه العكس الاوبجكت. طيب تعالى نحسب my d loss by dx، فنقول تعالى بنطبق الفانكشن دي. alright it's loss of xp plus loss xp plus some constant plus h. okay so we need to define h, and yeah, why not, just a number. I came up with a small enough number, and again we're gonna play with it, and hopefully in the future we'll have enough time to talk about different optimization algorithms, how they set these values, but let's keep it like this. So I did this part, and then I went ahead and evaluated. sorry في حاجة missing هنا، هي والYB، هي YB، وهنا هعمل loss لل XP cool and YB because they don't change, and then I wanna divide by H value, and as usually we're gonna do some glorious copy and pasting. So now we're dividing by this, and then don't forget to change the right hand side, and that's my d loss by dy. I just want to make sure, yep, that's good, and then I'm defining by h. okay let's see, actually just for the sake, losses across epochs or epoch losses, and that's a list, and every time I'm gonna be calculating epoch losses dot append loss, and basically what I need to do is loss xp yb.
you can see this اللي انا بعمله هنا ان انا هحتفظ بيهم عشان اشوف انا بعمل convergence ولا مش بعمل convergence. Okay, then basically if we're converging we should be seeing some we should seeing the loss decreasing, so hopefully that will happen. Okay, so let me write this silly code that I wrote it so many times today and add subplot 1 1 1 and then I'm gonna be plotting basically epoch losses. Okay, nope. So that's my axis, and my axis is the one that plots. I'm so sorry. And then I'm doing figure torture. It's getting late-ish, but معلش. Okay, so that doesn't look too bad. It's going down. It looks that it can go slightly faster, so maybe 3000. Okay, looks good. and maybe اعتقد ان احنا كلنا هنشوف هو ال XP وال YP ال XP وال النتيجة اللي عملها convergence وصل كام and yeah 0.48 0.49 which is pretty much close to النتيجة بتاعت المتوقعة ان الإجابة بتاعتنا هي. خليني conclude the lecture هنا. Hey, we did optimize the function. أشوفكم على خير وأرجو أنكم تأدوا وقت سعيد وأنتوا بتذاكروا وبتكتبوا كود.